In Bicol, we don't say, naiinis ako. Instead, we say, Balde. Balde yun sa amin, balde. Balde ko lamang. Balde. in Bicol, we don't say, galit na galit si mama. Instead, we say, Anggot. Angguto naman rin si ina mo, kaya maguli ka na. Anggot. Anggot. in Bicol, we don't say, ang baho mo. Instead, we say, Mabata. Mabata. Yan, pagkabata mo, magkarigos ka daw. Mabata. in Bicol, we don't say, gutom na ako. Instead, we say, Guslok. Guslok. Guslok na lamang ako. Hindi naman kakanon dyan. Guslok. in Bicol, we don't say, wala na akong pera. Instead, we say, Samaltak. Hagrak. Wait lang. Baby, huwag mo akong tawanan. Samaltak. Samaltak. O hagrak. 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 Mayo ka na naman sa maltak. Uy, paraan namang hagrak mo.